Cab Junta, building better Africa. Koma ndikapsa mtima pena pake, muyike mulonda pakamwa panga, ndinu zina ndimangolankhula. Achiwanga, zofuna ndi zimene zachitika mmudzi mwanu, uthenga amene maulandira bwanji? Ah, ineyo wakhala ndimvetsa chifundo kwa zachitika. Zinali ndi maliro ena, tasiya maliro ena kubwera kunoko, mwana wasalakwa kupezeka atafa chonchi. Pakuti chachitika ndi chiyani, ine monga achiwanga? Yachitika make iye anapereka mwana apita naye kumwa, akachezera kumwa komweko, ndiye ana wake abalamana anamtenga kupita naye kuno kumene kupezekera mwanake. Palamandi amene atenga mwanayo kapena anatenga? Analenga mzimayiyo, analenga mayiyo. Kubwera naye kuno. Zimene zimudzi mwanu muno zaife yachiwachi kachingati zikuchitika? Ankoyamba. Sizinachitikenso? Sizinachitikenso. Ndiyeni ono mwambo wamaliro muona ngati muyendetsa bwanji? Ndomaliro umenewu, popeza idakalinda apolisiwa, ndiye atithandizira chefiwa. Ndikuyani zikhala bwanji? Tathokoza. Mwina uthenga wamaliza kwa munthu amene panga zimenezi, kwa anthu amene ankhali ndi chilibwe nkhavi imeneyi? Ineyo ndifune izizi, chilibwe usu ndikufunanso kuti uzikhala uchitika mudzi muno ayi, chifukwa tona naye apesa mwana osalakwa. Kuyambira lero, azimayi amene amamwa amachezera zifulika aleke, komanso mabalamani aone zogulitsa wawoyo nthawi bwino kutseka mabala. Mthenga ndi umenewo. Tathokoza. Kumapeto, dzina nili chachiwanga? Antonio Saidi. Achiwanga akuno kuchifumbe? Chifumbero kulitati. Zikomo kwambiri. Abambo amwana amene watisiya, bambo amene mwana amene watisiya, dzina anali ndani, ali mwana? Josephina. Josephina. Josephina waphedwa ali ndi zaka zinga? Nochi cha 5. Cha 5. Munasana bwanji ndi akazi anu dziko? O, amenewa nkoti tatita chokoka sosole madzulo lidelera, tafika papa kuti tipumule. O, ndeno tiye tipumule, aja nkumati ndipita kuti, ndipita kuti kamwana uchali kachaso folokolo pamenewa, ndiyapita kukamuka kachaso pamene ndinatuma mwana, mwanayo ndikatenga atafika kwawo, ndiye ajano mwana kupita akambadzira mwanayo amene achekaye opita naye. Ine adzapeza simatirani, nditapita mwana kuchikoja ija, ndiye mwana nzeke uchaso kumbereka kupene kuti komweko, ndiye kujani momoti atenge mwana uja adzinyamuka adzibwera sadalole mamamijani, ndiye ali pano azinzawo kudzana ndi pamtunda apo amwe mwana omwe amene paja nzo aja kufika korani onyamuka ndali nyamuka waja kutali pano ali mwana waja kumama ndiye padziko pale panayamba nkhondo, ndipo patambika nkhondo amene somubotola ndi mnwake pala manini ujaya mangidolo, ndi pamene paja kutona kuti mamwazikidwe wanthuwo anati wina athawira uku, wina athawira uku, ndiye nkunotibe anachita kana balala. Ndiye kuona kwa anthu awa kwakhala wongodziwa ndani awiriwo ndithudi kuti afike poti mwanayo akantayokoko ali mukhabula choncho. Tinene kuti akazanu sanagone kunyumba kuno? Amenewo akazi wanga agwera mbanda kucha. Opanda mwana? Opanda mwana, nakuti mwana kudali kuti moli uli mulu, ndikuti ine simungandifunse ine ndi amene naliya kuti nditakufunsani kuti kuti anzathu mwine muli nyumba ziwiri munagona kuti mwine ineyo mkazi ndine. Ndiye sadandiyankhe, anyamuka kupita umankalira apo kuluzika. Ine sindafedza lema, ndanyamuka nkupita kwa ndani, kwa balamani. Ukafika kwayankha ndi wakazi akuti abambowo agona umene, abambowo agona umene, ndiye pofuna temani ndarani ndadzutse, awadzutse ndipa ndi omweyo magazi ali chonchi iche ala abambowo. Nendo ache bwino mafuna ndifunse ziti zimene zozo, ndi mpeme mambolondolawa kuli kuti atenga dzingwe kuti akadzimange ali ndani awo akazi, ndi ndalondola kuti akabwera komoko basi bwera ndithu kumangalira. Kenaka afufuza ayendeyenda wafika kuti mwana uja amutumba pamene amwezenso mauthenga akulira moova mwana atapezeka ali mukampu kabwa muja mumuonera muja. Lero nkhani yake yenda moleromo, anthu awiri onsewa agona panja. Zikomo kwambiri. Kumaona kuti mwana lero alibe moyo. Alibe moyo, nkhani yake dere ndi mmenemo. Nkhani imene ikukhudzani bwanji ino nkhani ni kholo la mwanayo Josephine? Ineyo chakhala chondibanikitsa kwambiri, ndipo imfe mwana uyu ikutsatso imfe inaso ya mwana ina. Azimayi onse amene ndimabereka, mafendo ake amakhala amapenenga. Amene ndi wachitatu kupitako, koma amakhala amapenenga. Sikuti anyako amazonda ujeni, ayi, kapena mtundu kuzonda matenda, ayi. Nde apa kachitatu aka, nde ineyo choyankhula ndilibe, ndipo ndimadikira kuti kubwera kwa bale a mkazi ndi amene angayankhule chine chonse, chifukwa atumwi amene anali kuno anaoma nazo mutu atakafika, ndipo awonso anaoma nazo mutu atakafika. Amadikira na mongano achibale mwina nkuthandiza nazochita. Mwati anthu sadzazonda matenda, mafuko ana anu amakhala chonchi, ena Ndikutero. wambuyo anafa mwa njira za Pali wina mwana atadzangofa nomwe kapanda atapita akodza. Pali namba 3 atadzangolowa nyumbamu atadzima madzi, koma madziwo nkoti adali oti ngakhale paziri osamira mchiteketemo mujani mumpikirimo kumwalira. Adagwera muchibhikiri madzi osamba mpaka kumwalira? Madzi oti kuponda paziri osamira pana adafika utino adamwalira osadwala. Nde apa mulungu osadwala ndi milango okhabula. Ndineyo zakhala zondibanikitsa monga ineso nyakubala ndilibe choyankhula. Inu muli ndi ana angati onse? Ineyo kunja kuno alipo 5, pasipa 4. Ndi a uchembere onse mudapanga limodzi ndi amayiwa? Ndipo iwo kuchoka mu mbwalo, inenso kuchoka mu mbwalo. Nangano kwa inu chimafuna ndi chani akazi anu mwina kuapanga control kuti asamakhale omwe mwamwa wachidakwa chonchi? Ndiyamikira kwambiri mafunso ana abwino zedi. Ndinayesetsa kuyesetsa muno ndi muno tamba nimwadula mwamwedwe amowa zona zimene zimakhalira mbanja mwathu muno kuyenda tikumachuluka tena ake zimene zizi mudamba mundilekera mwina ngati mumamva za mwamuna mutaleka osamva. Ndiye pakati pa chaka chathachi adadzamba aleka miyezi 3 osamba, kulikoti neyo ndaleka chaka chathachi mowa sindimwa. Ndiye nkuona beni zathuyi adakapitirizabe nkumabwera usiku, kupita kokamwako kumabwera usiku. Ndiye apapa dere nkuti kukhala kuti ineyo mwina ankachepetsa zokamba za ine. Ndi apapa mwina ambodziwana kuti chiweruzo chija chimagwira ntchito ndithudi. Ayi, tathokoza mwina kuvomera kucheza nafe. Dzina ndi ndani kumapeto? Ine? Eh. Luciano. Zabwino zonse ziko zikhale. Tikudziweni ndi dzina lanu. Anakana. Anda? Anakana. Nanakana, chinachitika ndi chani? Tingomva kuti ati mwana waluza moyo dzulo. Munenda bwanji dzulo? Ine napita uku, napita kwasasole. Ndatagwala kwasasole kuno, ndadzapita nouku, ndadzala mphasaka, ndagona ndangogona, ndoseka sauzandi ndala ndivatsa sauzandi basi. Napita nouku wakomboka mwana wamo wawo, ndandikapeza azimaya kwa volontiya, ndazimaya jenda mwana ndamoyo wawo mwauja mamwe nditu basi ajale kumanyamuka, ndanyamuka dero nikutisa yani wanga hamu wawo ndetatiritsa mowa zuwo kunali wali kunali nkhondo wasukuvi kumenekwa abala mene vamapikitsa ndani wena amarare tanjinga ya nzawo tandi bala mana amadata njinga ya muno wake basi java basangu ulenga muwa jawa tawo nzawo antenga no yani antenga no mowa kurani nkuputura ndene kwa mura ilanji mowa panoza kazandira munanu waradamu zono wari nenda pereka ndalama ndene ndifuna mowa ngandirani andipatse wanda pereka ndalama tebe mene panarani panavuta ndali kundududuza tali kunono sendime kodi wandipirisa konkuri Ana kuti tuza ndabhala maniwo? Eya, ndana ndikusedana ndiwauka mwako. Koma mina ndisola mwana imba msindi mudziwe nemba mbali. Eh, kodi ndingalopa mwana wange mwenene andinyere masachiyani nene? Ndazindika zilonga chimundilibo mwanayo. Amene amakukhulizani ndabhala maniwo? Eya. Inu kumene kwa Balamani muna kuti mutagula mochuluka pa? Eh, mwana wazanga ndeno nekula jenu borolo. Eh, Wanzano muna mabotolo ochuluka pa? Ino maborolo awiri. Ndilangala ngati lachitatu ndavoma negwasa wawo borolo sinkhuma. Kuchoka kupita kumene kubala munalawira amunani? Eh, nalawira ndili ndiyame ndapita ndiyamo chani ndamona kuti ndamakotikatisi. Amanena pa wireless pacha kuti akuti inu simunagone kunyumba kuno, zona? Eh, ana ndidudutse linene chiro jibanale peneyo. Koma mwagona kuti no mwagona kutchire kumene kuli thupi la mwana uno? Eh, mwana ndentemene ndenzindika mwana ndilibe mani bankandipochepoche ngani mwana. Eh, panda kafika kunsewukuku wakanindi ndapandine kuti mwana ndikakandiyangani mwana mwene. Eh. Koma inu munagonako? Eh. Eh. Amuna nafulo zoti simunagona kunyumba kuno, munagonako? Eh. Kapena kukunamizirana amuna anuwo zabodza zoti simunagona kuno? Ayi, Sana. Eh. Eh. Sanagone kunoko. Eh. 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 Munagona kutchire? Anthu anabwera kunyumba amene mwana uyoyo analiko ndithu ambiri kunyumbako amamamo ine magwetsa kanyasi ndakumwa kwada madzulo pamene ndakukwanitsa kuti o ndifune ndigone nyamuka ndizipita akwanitsa unyamuka anyamuka choncho mapita ndithu onse mabuno ndimvano akandidzutsa adakhalibwe mwapha mwana ndapha mwana kuti ati mwana wanakana mwapha mabayabaya ndi mpeni eh ineyo anthu amaona ngati ndithani iti ayi singathani chifukwa ineyo sindapheko munthu akwanisa kubwera kunoku ndimene tidzionano mwanayo akaku koma ulero mzimayiyo kufa kunyumbako analedzera kwambiri mzimayiyo koma mose onyamuka ndithu alokula koma ano kukumbuka kuti akumbuke munthu amene ampangire chipongwe mwana wakeyi sakumbuka kutha kwamowa wandziwa kuti pajene nali kwa ndani kwakhalidwe basi kumangidwa kwa ine kwakhala kuti kumeneko. Mwini wa mwana wamwalirayo anakupezani kunyumba kwanu nthawi zanji? Ah, nthawi ine napita kwa sekeni ndi ntabwera ndadzawapeza ali kumeneko nthawi imene afika kunyumbako sindingayitsata. Amamwamowa ndi ndani? Amamomo ndi achina Jimmy ndizilejenu a Richard nkubwera azimayi akwa Valentiyako pafama pamundako anali ndithu kagulu avume mwana wawo eliko anali kagulu ndithu pamenepo. Machoke bwawo anachoka bwanji? Kuchoka kwawo ndithu nanga si mpafupi mpafupi nkunyumba konso nkunyumba kwawo wanyamuka ndithu ntauza kuti dzipitani akwanitsa unyamuka ndithu mapita nkhati apita ndithu kunyumba kwawo basi. Nthawi imene munauza kuti dzipitani ya nthawi yanji? Chama 7 koloko madzulo. Ndikangati kamene adakhala kubwera kudzamwamwa kunyumba kwanuko? Ulendo kunyumbako kunyumbako wabwera kulendo utatu amamwa ndithu pita. Mabala muli nawo mutuwo si chifukwa choti anthu ambakugwira ndigwirani? Kumenya kwambiri. Koma tili pawayilesi paja tinadzamva mphekesera zoti kulinso muli ndi bala lina mutu mokhala ngati makangana ndi mzimayi. Eh, Kokangana ndi mzimayi, mwini wa mwana amene wamwalirapo munamba nanso chiyani? Hayi, munako mwana asindakangane nayo amene makangana nayo kweneyo kunyumbako ndi mada komanso silinali phokoso loti linachita panga ufa chifukwa mamulonjerera adadza nyamu adadza regula chibuku adadza kungula chibuku nkutenga timatambula tomwe tomwera ndeni mamukumbutsa timatambula teku ndechatowa ineyo sindatenge matambula omwe ndangutenga chibuku pamene nzima kuti paja mudatenga mumati ndibweretse mubweretse mawo nkakamwera makaputi ndapamukana chani basi ndeyo chayo foyo simpamvoledzera nkwambune kuipitsa ndena dzatenga botolo nkudzimenya nalo kumaso pamene chadzanyamuka kuti wapsa mtima khalidwe. Mudzi muno kachasu mudayamba liti kugulitsa? Ayi, newo sipanathe sabata 2 kachasu amene woyamba kuoda. Inu ndi mbadwa ya mudzi muno kapena mudachokera Ayi ndithu, ine Malawi. Ndinu wa ku Malawi? Koma chaka chino cha 24 ndili muno. Muli momwe? Eh. Ijeti muli nayo? Mm. Kavoti? Ndili nako. Koma ndinu Malawi? Mm. Chabwino, mwana atu aphedwa. Akufotokoza kuti inuyo ndi amene mwapanga zimenezezi. Ah, Ndiye kuti- nkhani inuyo mufotokoza kuti mukuyikanaso, simudziwa kena kaliwonse. Ayi mba. Mayi omwanayo pochoka pamalopo kunyumba kwanu usiku chama 7 o'clock anachoka ndi ndani? Kuchoka anthuwo angunyamuka nkumwazikana, ndakuti alese makhanga kuti apita njira kunyumba kwake. A Richard adzera nkwanasula, iwo adziranso kwa mayi wawo anankhuma njira ndithopita kunyumba kwawoko. Inu ku Malawi ndinu mbadwa ya mudzi wake utiuti? Ine kwasamba. Kwasamba, dera lake litiliti? Tiye Chadza. Kudetsa? Chadza. Lilongwe. Mm. Chabwino, ayi, tathokoza. Nkhani ndi imeneyi, bola kungokhala serious pa zimene munenazi. Mwina mawu ena, ndidziwa kuti pano pomwe mukumva kuwawa. Kwambiri. Mawu ena amene mungathe kufotokoza, kuyankhula kwa anthu onse amene ali pano patali? Ngati Wena atokhala mwina ndi chiganizo cha kupangeni chipongwe, mawu oti mungathe kufotokoza padakali pano wina aliyense amene ali pano pakhale mawu anji? Ah. Inetu mawu ndilibe foyi chani, izi ndizonanso mabunu ndene kuti nkhozi kufotokoza kuti zakuti ayi, koma chiganizo chawo basi nangene nditani, si munthu amakamwera kunyumba kwangamo kuonetsanso kuti balamani ino tembenuka nkwamba za uchifwamba kumaphana nkhani itero. Akazi wanu ali? Ali kunyumba. Muli wanthu, ine ndine galu. Okay. Muone zichitikazi. Tuti zikomo, osati muli wanthu ayi awasako. Club Junta, building better Africa.